L'ha preso, sono due minuti c'è addosso L'ha preso, è mica già lì L'ha preso L'ha preso, se l'ha preso Grazie Eh, cazzo per me Ma c***o E' una t gly E' un po' di ralli E' un po' di ralli Ma mulati Ma d'allocchio E' un po' di ralli E' un po' di ralli Eh, ma c'è un po' di ralli Oh, dai, sei sono qui Oh